Jerufuku rwangana jewe naragowe aho nciye baravuma kuri ntare ya mbere jewe narashengeye ngiye gusaba umugeni batako baramunyima na bigoro bigoro wangororoke iye ngenge bigoro Nuko urambaririra senge azoze kuharaba umusore ndarishikije yewe ndarishikije umurambi ya mamure wa musore karikera we karikera we karikera we mbandwe n'inanga rero nyinshi zose mfise ibintu byinshi cyane nakoze muri radiyo bararya bagahaga. None kubera iki hatashira hamwe naryo ryoshobora kugira ngo riserukire abacuraranzi bagire basabe imfashanyo yo gufasha abamizisiyo barundi ko bagowe data naho leta yoba itagifise gutanga. Turagowe sinohubisha bamwe ababitanguye bavyemerewe barapfuye abandi bariko barapfa ababitanguye kubiburana muri iyo myaka 10 irenga 7 hari ba Canco ubona barapansiye bagiye atakibamariye ari wowe uvuga ngo Canco ari umuririmbyi akomeye cyane ukumva ariko bamusempatiza mu maradiyo no mu gihugu mugabo ukora ikintu bamuha ntacaronka umuryango ntacuronka. None umuzisi nyabaki yateye imbere gute ko yakoze ibintu by'ingirakamaro agatanga ubuki bw'amatwi? Hari ikintu kivugwa mu Gifaransa kitavugwa mu Kirundi. Oya, je nifuza ko bogarukira Ikirundi bakagishishikara cane nacyo kikagira akanovera nk'uko izindi ndimi zifise akanovera. Kubera iki duteza imbere ururimi rw'Abafaransa kandi bataduhemba? Harabuze droit d'auteur. Harabuze droit d'auteur, sinzi ikintu kiyifasha. Haheze imyaka irenga 7 isinywe. None yasinywe tuzoyirya ururimi gusa canke ntakizopfa imaze? Twebwe Abarundi twaragowe n'ahandi abaririmbyi b'Abarundi na ba mbere nibo ba mbere bafise kuranga akaranga k'Uburundi. Nukuri ako n'akagoye ngewe muri leta bavyumve n'abavyumva bose bavyumviriza bamenye ati abizisi b'Abarundi baragowe kandi barabacuranze b'ingirakamaro. Ego. Bakunzi ba Gitega Entertainment TV, reka tubaramutse cyane tubaha n'ikaze mu biganiro biza bitandukanye na cyane cyane mu bintu vy'imico n'akaranga, umuziki. Ni ibiganiro tubategurira ngaha kuri mbonesha kure yanyu biza bimeze neza. Elvis Nibitanga DJ Wizi ndi kumwe na Mutama ngaha inararibonye mu muziki akurira abandi baririmbyi, ni Mutama wa kera ngira ngo turamuzi mu nanga n'ibindi. Tukuramutse Mutama Torobeka. Mwaramutse neza mwese Banyagitega Ego. n'abari mu Burundi bwose n'abari mu mahanga. Ego, amakuru yanyu Muta? Basha n'amahoro n'ukuri. Ego. Akavura karaguye ubuye ni kose. Ego. Mutama, nukuri uri inararibonye mu muziki, ni nibakwe kukuronka kuri Gitega Entertainment TV aba bavuga Torobeka ninde? Yego, je nitwa Torobeka Joseph. Kaba ndi umucuraranzi wa kera natanguye gucuranga inanga mu 62. Nta gitari yari bwabe mu Burundi. Twacurangisha inanga, ikembe, imiduri n'amadonongo n'ibindi. Ubwo navyo ntivyari bikaze cane mugabo icari gikaze cane ari inanga kuko niwe bakunda gushengera ibwami. Ego. Niwe bakunda kuvuza ibwami abagiye kugabana, abagiye gusaba itongo, abagiye gusaba inka, abagiye n'iminsi mikuru myinshi aha muci kurya umwaka. Barya umwaka w'uburo bagaca bakoranira hamwe nk'imiryango, umuryango ugahurira hamwe, inzoga y'umuryango, kurya umwaka mu muryango, bakavuza akananga bagatamba, hari ibikino vyo gutita mu nanga mu kurondera ibikwashu. Ivyo vyose barabikora ku mwaka barabigira mu mwaka. Ego. Hanyuma mu nyuma haraje ibindi rero mugabo biza bizinga ya nanga ibitari ibinyamahanga kujya ku Gifaransa kiza kizinga Uburundi. Urabona nk'abazungu baje bigisha ngo uvuze Ikirundi c'ubuvuze bagashaka Igifaransa arico kija imbere. Ego. Noneho rero abantu baramugariye rero muri ico Gifaransa urashobora guhura n'umuminisitiri yize mu Burundi ari Umurundi kavukira akavuga ngo bakamuha kuvuga Ikirundi kikamunanira akavanga n'Igifaransa canke Icongereza ukayoberwa ko ati sinzi ko babivuga. Urashobora kumva umuntu ababwira ngo ngo sinshobora ngo sinzi ingene babivuga mu Kirundi canke Ngo ngo ntikivugwa mu Kirundi. Hari ikintu kivugwa mu Gifaransa kitavugwa mu Kirundi. Oya, je nifuza ko bogarukira Ikirundi bakagishishikara cane nacyo kikagira akanovera nk'uko izindi ndimi zifise akanovera. Ego. Kubera iki duteza imbere ururimi rw'Abafaransa kandi bataduhemba? Hiyumvire na Bari bari bakwiye na bari kuduhemba kuko tubavugira ibintu vyabo tubagirira publicity. Ego. Yego. Mutama, imiziki yawe waririmba yari ifise ubutumwa ubuhe? Ahanini? Jewe nararirimbye Rufuku mu 82. Rufuku nagereranije nuko imfuka itajya ku mukaza i Bujumbura. Ngo nta fuka iba Bujumbura. Nta mfuka iba i Bujumbura kubera harashushe. Mugana benshi ko hashushe, no kugereranya nti kubera iki harashushe, kandi ngatinya Tanganyika. Mugabo siko biri, bijya kwari kugira ngo umuntu avuga ati mfuko ntijya i Bujumbura, ndayibeshere, ndabivuge ko kugira ngo ndyoshe umuziki. Hanyuma nca mvuga nti ngiye mu Mugamba irahakunda cane, ikija mu Kirimiro. Mu Kirimiro rero naho Igitega nyene baciye bayimanukana Igitega kubera hari ibijumbu, ngo imvuka irakunda ahantu hari ibijumbu cane. Imbona yanga kuja kubera hari umucanga, hari n'amabuye, nta mfuku nyinshi zihaba. Zikunda ahantu hari ikivuvu n'ahantu hari ivu rishwemuka. Yego. Itandukaniro ubona hagati y'urya muziki wanyu n'uwo muziki w'ubu, itandukaniro rihari ni irihe? Yego, nk'uko ariko urabibaza, jewe navuye nja mu mushikiranganji bw'imico kama, ndahura n'abandi bacuranzi benshi, harimwo abamoso, harimwo abagamba, harimwo ababo, harimwo abaragane. Twese rero tukagenda dukontororana mu rurimi. Urazi ko abimbo bakunda kuvuga ngo ze zewe. Turakontororana, turaharura, turaharira mu Kirundi cyumvikana, Ikirundi udashobora kushamo ze canke ikimoso. Turakontororana kugira aho tuvuga Ikirundi kivugwa na bose, kivugwa ku iradiyo. Ico kivugwa ku iradiyo nico kiba ari Ikirundi ciza cane. Urumva? Hanyuma turarondera indirimbo nyinshi. Ndafise indirimbo zishika 40, mugabo nazikorana na Orchestre Nationale Traditionnelle, bakurangisha ibicurangisho kavukire kandi n'indi n'ururimi kavukire n'abacuranzi kavukire. Hanyuma turaserukira Uburundi kenshi, turazanye imidari muri Amerika, muri Europe, muri Aziya, muri Afurika. Nuko nabivuze mu Gifaransa noneho kwaki ntumva ko rurimi ko nakubwiye ko runyerera. Twaramaze kuzinga. Twaragiye mu Rwanda mu nanga y'amahoro, turavuza festival y'Abanyarwanda, turagenda muri festival yabereye muri Canada yitwa Festival d'été de Québec, turaja Drummondville muri bayita 12e fête folklorique de Drummondville, turaja Berere, turaja Bonne, turaja Angoulême mu Bufaransa, turaba ba mbere, baca baduha guturuna Ubufaransa bwose tuzunguruka. Igifaransa tumara amezi 2.5 tuzunguruka ataho turakabiri, kandi Ubufaransa ni bunini cyane. Turaja mu Butaliyano, turaja mu Bubirigi, turaja i Amsterdam mu Buholande. Aho hose twagenda duseruka turanga umuziki wa kavukire. Urumva ko ari kera rero, abana bakuze icyo gihe badukurikirana, baturaba, baciye babikurikirana, barabikurikirana, barabikora. Abandi baratoka baja i Buraya, abandi baja muri Amerika, batwara za ngoma, batwara urazi na Rukinzo yo kuri université ubu iri muri Canada. Imiziki rero irakwira i Buraya. Ubu ntitukijabuka, nta gihugu na kimwe kidafise abaco ballet national canke orchestre y'Abarundi canke ingoma z'Abarundi. Abarundi rero bafise ibikino byinshi cane hanze, benshi batorokeye. Hanyuma rero ubu rero naramaze gupansiyona, narakukurutse, ndi muhira. Ubu uye njya ndivugiriza aho bagira dot, gaca udufaranga two kuntunga, aho bagira mariage, aho batira, mu mazina, mu nanga, mu bicuba, kuko nize byinshi. Nkabona ko babikunda, bagaca bansaba inomero, nkagenda nza ndavuza. Nta kwezi nta ndwi ndenga. Nk'ubu muri uku kwezi kw'12 no kwa gatandatu mba nejeje. Nta hari n'aho nsubiza inyuma nanse kubashira ahantu, kuko sinshobora kurya amatabiri jewe. Wampaye avance bwa mbere niwe nakira, naho hazi utanga menshi sindamwemerera. Kirumvikana. Nuko rero niko nkora jewe. Cyane cyane nk'inararibonye. Ivyo bintunze. Kuko nahakuye ubuhinga bwinshi muri abo bantu twahurira hanze. Urabona nk'iyo uhuye n'ibihugu byinshi, nko muri Drummondville twahuye n'ibihugu vya Buraya, vya Amerika, vya Aziya, ari twe twebwe twirabura twenyine. Abandi Barundi abandi birabure bo muri za Afurika y'Uburengerazuba, zo muri za Cote d'Ivoire, za Mali, bari bagiye muri yare, turatandukana. Mugana natwe twagiye Drummondville duhura n'ibihugu byose. Umva ari fête ntuzi festival mondiale. Ibihugu 18 nitwe twiraba twenyine, twari emwe. Baradukunda, sinovuga kuko ntawe utashaka kudukoraho ngo urabe uko dusa, ngo niko dusa. Kirumvikana, bumvirize ngo nibyo n'urukobanyi twisiga, kuko hariya muci barisiga ibintu byo kwigina izuba, ko hariya umunsi mukuru w'izuba itariki 1 y'ukwezi kw'indwi, natwe ni itariki 1 yo kwikukira, itariki 1 y'ukwindwi. Nabo bafise umunsi mukuru Iburaya bwose bwa ruguru na Amerika ya ruguru, urumva mu Canada ni Amerika ya ruguru, bafise umunsi mukuru w'izuba, ugasanga abantu bagenda bata impuzu, bagenda baripepera kubera izuba riba ryabaye ryinshi cane aho humva hakanye. Nivyo rero nabonye, ndunguka ubwenge, ndabona ubudasa bw'i Burundi, ndabona abandi bamizisi b'ibindi bihugu nibo bateye imbere gusumba. Aho leta aho kugurana amafaranga muri leta, leta nibo iza kugurana abamizisi. Abamizisi. Barafise droit d'auteur, barahembwa amafaranga menshi, ubwo izi ndirimbo yawe ntigupfa kubusa. Nk'akarorero na Gabore wose yaragiye muri Canada igihe kimwe, arashiramwo indirimbo ze, azishira muri droit d'auteur ya hariya, baramurungikira akanoti ko kumufasha. Naje hari umuntu yigeze kuntwara inanga ari muri Washington, avuze ati: "Mpa inomero zawe." Ndazimuhaye, nyamuzungukazi namba ashitse ahwera namba yaravyishizeko. Sinasubiye kumubona. Rero yambwiye ati: "Indirimbo yawe ivuza niyo yugurura isinema muri Washington." Bagomba kugurura sinema niyo bakoresha. Niyo bakoresha. None droit d'auteur hari irakomeye, woyikurikirane, yogufasha, ikazofasha n'umuryango wawe. None rero ngaho i Burundi, ngaha mu Burundi bwacu, hari abamizisi benshi benshi benshi. Haravuze Kandi droit abamizisi, d'auteur abacuranzi kuva b'Abarundi. n'ubu. Hmm? Haravuze droit d'auteur kuva Harabuze kera, droit d'auteur. n'ubu. Sinzi ikintu kiyifasha, haheze imyaka irenga 7 isinywe. None yasinywe tuzoyirya ururimi gusa canke ntakizopfa imaze? Twebwe Abarundi twaragowe, n'ahandi abaririmbyi b'Abarundi ni aba mbere, nibo ba mbere bafise kuranga akaranga k'Uburundi. Ni ukuri turagowe, sinokubisha. Bamwe ababitanguye bavyemerewe barapfuye, abandi bariko barapfa. Ababitanguye kubiburana muri iyo myaka 10 irenga 7, hari ba Canco, ubona barapansiye, bagiye atakibamariye. Ari wowe uvuga ngo Canco ari umuririmbyi akomeye cane, ukumva ariko bamusempatiza mu maradiyo no mu gihugu, mugabo ukora ikintu bamuha ntacaronka, umuryango ntacuronka. None umuzisi nyabaki? Nyabaki. Yateye imbere gute ko yakoze ibintu vy'ingirakamaro, agatanga ubuki bw'amatwi? Kuko abacuranzi burya nibo bagize iradiyo, amaradiyo yose, nibo bateje imbere igihugu. Igihugu kiwe kitavugije umuziki kiba kimeze nk'ikigandaye, kuko kirazira, nta gihugu kirenga kitavugije umuziki. None urwo ruririmbo, izo ndirimbo bavuza zacu, kubera iki badashobora ibindi byose? Hari amashirahamwe bagenda bafasha yavutse mu nyuma twarikukiye. None kubera iki hatashirahamwe naryo ryoshobora kugira ngo riserukire abacuraranzi, bagire basabe imfashanyo yo gufasha abamizisi b'Abarundi ko bagowe data, naho leta yoba itakifise gutanga, mugabo bakaraba abantu bayiserukira, baserukira abacuraranzi, bati: "Turasavye amakungu imfashanyo nkajya amashirahamwe yandi yose, nkaja masosiyete yandi asabirwa imfashanyo." Bagasabira abamizisi nabo ikintu cy'agashimwe cy'uko bakora, bafite akamaro k'ingirakamaro mu gihugu. None nk'umucuranzi avuze indirimbo ngaha gusa, mugabo ntaja kwicuranga, bamuha amahera, aguma asamira isazi ku munwa. None wumva uwo mucuranzi ateye imbere gute? Akagohemuta. Ako n'akagohe ngewe muri leta bavyumve, n'abavyumva bose bavyumviriza, bamenye ati abizisi b'Abarundi baragowe kandi barabacuranzi b'ingirakamaro. Ego. Muta none uriko uraraba rero hakogwa iki kugira ngo n'imiburiburi n'urugwaruka ruko ruraza muri no miziki bazogire nabo ico bishikanyeko? Hakogwa iki? Icyo bokora, barafise umwete wo gukompoza, abarwaruka rwacu barafise umwete wo kurondera indirimbo. Ubwo icyo nobahanura nuko baja barondera indirimbo ziryoheye amatwi, ziryoheye Abarundi bose, umwe Murundi wese ayiyumvamwo. Kiriya gihugu cyose kirafise umuco waco mu bicurangisho kavukire. Natwe rero turasaba bashishikarire umuco w'Ikirundi, ibicurangisho kavukire babimenyeshe, babikundishwe ku nguvu, Ku nguvu. babishishikare, babikunda batabikunda, abatabikunda bazopfe kuvyumva. Abanyamahanga bazobibacurangisha kandi kubera ko umuzungu aje hanze, aje ashaka kuraba agacurangisho k'Ikirundi ngo akagure cyangwa amucurangira kwana aryohe gusumba. Erega uwambaye ikirezi ntamenya ko cera. Ico nico. Kuko utabisohokana hanze ngo ugire aho wishora, ntibazi ko ari ingirakamaro. Twebwe mugabo tumaze gusohoka hanze, baratubwira ati: "Mwebwe murahiriwe, mufise ibintu vy'ingirakamaro, ngira ngo mwaratunze birenze urugero." Mugabo ntibamenye ko twe twagowe gusumba. Twebwe twarinze tujabuka rero twitwa ko turi akaruhariwe, twahise. Mugabo ntibamenye ko hari abandi bagorewe ngaha mu gihugu. Bafise impano yo gucuraranga no kuvuza, mugabo bakabura aho bijana n'aho bavyerekanira. Bamenye ko vyirirwa biratwangurura ku maradiyo gusa, mugabo ata kintu baronka. Reka tugushimire cyane, mutakumbure akamo aho wagatumbereje. Twibaze yuko nikabashikira bazogira ico bakoze. Yego, nukuri turasavye batugarukiye, nahari tugeze kure nukuri. Murakoze, mugire umugoroba mwiza. Yego, reka tugushimire cyane we mukunzi wari kurakurikirana ibiganiro vya Gitega Entertainment TV. Ni Mutama Torobeka, umuririmbyi wa Rufuku. Nibaza ko Rufuku ntawe utayizi. N'umubu. N'umubu. Rufuku, umubu. Na bigoro ngororoke iye ngenge bigoro. Nuko. Urambaririra senge azoze kubaraba. Umusore ndarishikije, yewe ndarishikije umurambi ya mamure wa musore. Karikera we, karikera we, karikera we mbandwe n'inanga rero nyinshi zose. Mfise ibintu byinshi cyane nakoze muri radiyo, bararyo bagahaga. Ariko rero akaririmbo kajya ka Rufuku, nuko nibaga ingene gatangura. Je Rufuku rwangana, jewe naragowe, aho nciye baravuma kuri ntare ya mbere. Jewe narashengeye, ngiye gusaba umugeni, batako baramunyima. Urumva ngendera, narashitse ndakandiza, ndinkandira nkandira ngo mbega garufuku, ngo mbega ubwinzwa ni ntije gusaba umugeni. Abaganwa baratwenga, abatware baratwenga, abatoni baramvuma, ndijewe naragowe, ntinyabuna nkandira ngo none garufuku, ngo none uzokwiki? Ntijewe nzi gutema kandi nzi kurima. Bampereza umuhoro, ndumuhoro ndawufise. Bampereza isuka, ndisuka ndayifise. Nitera mu kibira, ndatema ndararika, ariko icyananiye nananiwe n'igihahe, ikindi cyananiye nananiwe n'umukoni. Narakubise ndarimura, utwinyo turabora twose uko ari tune, haruguru ni tubiri no hepfo ni tubiri. Urumva ngendera neza, mpita n'isuka mpera ku nama situranomagura, shikana ku bunyuvu, baraha baramira b'inyambo ntizigikamwa, jewe naragowe. Urumva ngendera neza, ndunguruza mpera ku muserege, ku rukuta rw'imiringo situranomagura, shikana mu gishakara ahavuye amahonda, induru ziravuga ngo imitavu yananutse, jewe naragowe. Urumva ngendera, reka ngeze ibyo. Mbe uvuze ngo nkandira nkandira, gisiguriye? Nkandira ni nk'uko nozi iwawe ngasanga umuboyi yaje ku muryango, hama nti naka nihari, ategome nihari, ntimumpamagarire ngo ya ntinyabona, ndagusabye umundonderere, ndakwinginze. Niko gukandiza. Gukandiza ni bwami rero, bavyita gukandiza ibwami. Ntibavuga ngo nukurondera, ngo ndondera umwami, oya. Uravuga rero kugira ngo bagukandire uti nkandira nkandira. N'abari bari ku nama baba bataramye, bataramiye umwami, bimbazwa iby'ibwami. Kuvuga rero nkandira nkandira no kugukandira uti gumaho, rindira. Ugaca urindira ngaho rero, hagenda ati buhoro buhoro mu rupfasoni, nyakubahwa n'ingoma, hariho umuntu afise ingorane, kandi izo ngorane yabitwiganiye, ngo yifuza ko mwobonana, nyakubahwa nyine icyubahiro, gutya ibintu nk'ivyo. Urumva agaca kugenda ukandira ati renguka. Nuko. Renguka, bakakurengutsa rero kubona kubonana n'umwami. So kuvuga ngo ni ubushike canke ngo hari ikirundi ca kera cagiye kirazimangana, n'ubu kizohava kizimangana, yego. Murakoze cyane, mutama. Namwe murakoze Ugira gushima. umunsi mwiza. Murakoze cyane.